parpiklo. To pini nelitum labangso alam kachethan dam mate alamthe nai pali ke lapu henlo, kedamtang March 15 arni alanglitum ahem asor ingbodet, kangbodet arloso amen ke Manai Rongpipi lapen ke Kadom Rongpipi. Alanglitum penang an apor pen hem pen akaprek along dunjui pusi nelitum aphan birta nangpalilo. Lapen patumi dik aporsi labangso asai hem along nelitum aphan nangcherap pontha lapen nangridun tha pusi nelitum aphan birta nangpalilo. Lapen nelitum patumi apor sitame ridamlo. Lapen alanglitum kedo adim ke West Karbi Anglong. Lapen nelitum hadak keridam un ahut ke lapuson henlo, alanglitum lason chomathaji pu abang ke nelitum mathathe. Athe pi apot ma pulo tangte alanglitum ke bangpho apailo. Lapen inut abang ke bangkethom apailo. Apotsi nelitum isi ningduk nam abang ke lapulo, nelitum Karbi ili so-arlo asong mate ili kadokave apai aphan aman nangkejor pu abangsi nelitum mathadamlo. Athe kopi apot ma pulote man jordet pensi alanglitum lapuson keklem. Lasi lake nelitum kadokave aphan sitame ning koson ho message kipi kangtung lalo. Kadokave aphan sitame phone ke-en cherepik nangji. Athe kopi apot ma pulo tangte laso problem non kephusilok ta phone pen lo. Lasi kadokave korte atum aphan lapen kadokave chikho chiro kadokave atum aphan sitame nelitum hoi pen kachiningridun mate kapachini kangtung ke lalo, phone ajoine pen lapuson a-problem chipipe tasi kemeji lapen lason ning cho-oi meme lo non sitame do ko-an a-problem kethe. Lapen nelitum patuve keridam sitame dukpik. Lapen nelitum patumi 9 baji pen ladak damlo, nelitum tuve hadak West Karbi Anglong kele ke 11 baji lo. Haladak ri pen nelitum vanlo lapen chingki chethanlo pen tuve jupang thang lapen tudap ansi ladak 10 baji thakthak lo dak nangkele. Pen chingvai chingsailo, a-meeting ke nelitum dolonglo lapen vanpilonglo. Lapen jasemet alanglitum aphan sitame nelitum van pen kachiningridun kangtung thu ke lalo. Alanglitum kai ateng kai amang do pamepo pusi nelitum sitame koson lo than paredunlo, la-anchot ta kalisi hem isi donra purial pen angbong pen sitame nelitum do pame thak pamepo. Lapen nephrang sitame choklem chodam pamepo pusi alanglitum ahin pen sitame than pachini ponlo. Lapen ke kedamtang apor an pen alangtum kechokche do-an ta chikubirsi pini alanglitum hem asor angno mate alangtum apenan angno adia chohanglo lapen apenan atum sitame accept ponlo lapen alanglitum laitip te abang ke dia ponpo pusi alanglitum ahin pen sitame pachini ponlo. To la-an. Non asor di kadun te? Non la kechokadun abang ke Borjan, Tokolangso, Rongpi arong. To la non kechokadunjui ke Borjan, Bophong, Rongpi arong pensi alanglitum la banghini sitame kechokadun pusi nelitum along birta nangpali. Hala penan amen thani kimo? Inut ke Jiten Teron, inut ke Borsing Terang. Ke apiso amen abang ke Manai Rongpipi pen Kabon Rongpipi. Kami te ko la chitu ke kadun ke, kami mana tu sini tu tengke risomar ma sama. Lasi risomar. Anke risomar abang phi Lurong Phar Sangho abang ke ningkan 70 vet la. Ako ingti hem a-oso abang phi abang ke ningkan 51 vet la. Na arong ni? Lake Chekso arong. Area amen ke? Area amen abang ke Hamren, Chekso arong, Tokbi arong. Lapen elong abang ke? Elong abang ke Amtereng. Amtereng. Amtereng, Langang, Tokbi. Langang, Tokbi arong. Birta kelong lam te hadak kachingki kachethan lam te na kan hadak koson mana kachingki than lam ke je, kopine sar pima kachingki kachethan som do pima mate. Ni alanglitum koson pensi nangtum le dam rok pen nangtum chingki than lam ke. Nelitum le rok pen karju dam alam keklang-ik abang ke lapu henlo je. Arisomar abang nangchethan-iklo je, ne korjang lang pusi kachethan ta. Lapen amatsi korjang lang, amatsi alanglitum abang receive detlo. Setame ako nelitum aphan dam pen pachini damlo, alanglitum ahem asor abang pulo, nelitum korjang lang pusi, korjang lang pusi receive lo, setame non abang ke asomar bangpho apai pulote nelitum ta receive thekthe pusi alanglitum lamchak nangchipi. Te pini asomar thai nangtum kenam pinso atum pen chinglo, osomar atum kenam atum ason dolo, nang kadunji ason, tangte nangtum asong pen pining angbong nangtum bang pan ake pan atum sai kan lo. Nelitum ke pining angbong ke kangsai lo ke nelitum ke case pho case rok lo. Nelitum lason athak case kangsai. Anke lason athak si komatne bang kidong, jongsi ason choklem dolang mate nangtum asong pen, pini arsi jit ason pini kedeng pon. Nelitum asong abang ke non la pachini dam abang ke nelitum lason athak aso ke-ot adorde kechoklem abangpi abangphu pulote nelitum ahin women justice pen jasedak pen otpo pusi nelitum pachini. Atumi dap dak Hatbai pen nelitum kiri kiri pen ako nelitum hadak 11 baji an nelitum humri amlo. Labangso 11 baji pu humri pen ako nelitum chevang pen nelitum kangchir kelang sem nelitum aphan Edon Terang hem asor si nelitum aphan nang receive dunlo. Dak Hongkram along Terang hem, laso Terang hem asor si nelitum aphan nang receive pen nelitum aphan kecho kejun pini, epok ami anda nelitum si nangpidunlo, nangpajirdun si nelitum niphun me-et pen cholong pen si nelitum vang ik longlo, dak nelitum office along nangchumri long. Lasi alangtum aphan ta nelitum choro party. Kum nangli, pini nangli dak rat kachingrum nangkok, nangliphan nangkangsai nangkok alamthe kopi ajoine lo nangliphan nangkangsai ke? Lake neli chokche pulo, neli choklem chokche pulo. Nangli kopilo kachoklem chokche ke? Rat aphan than tha, kopilo kachokche ke? Chokche dokok, lahei ason choklem nangkoklo. Neli matha kechokche ajoine lo. Kechokche kopi kechokche la, kechokche matha chokche lam ke than. Mane pathilo ta isi chokche lo, mane aphan kopine chonghunom det ta isi kechokche lo. Dei, isi kechokche ke kopi kechokche abang lo? Neli chokche lake bang along dunjuilo, risomar monit lo. Neli risomar amen ke? Khorsing Rongphar. Arta ko-an dopo lake? 17. Nangli arta ke? Neli chechinine, neli po atum si chinilo lake. Pinso arong abang ke? Lang-ang Tokbi arong. Nangli rong ke? Neli rong Borjan, Vaphong Rongpi arong. Konat pensi nanglitum laso risomar pen kachetong lapen kachingki long? Koson pen? Group along pen. Facebook pen ni? Facebook kali, WhatsApp group lo. WhatsApp group. Phone dokok, nangli phone scan pen lo ke? Kalang lo, ahok lo. Ante non abang ke nangli pilo, nangli pinan aphan non nangli kachipu ponji abang ke? Non ma, bang jongsi nangchi-receive po pulote neli matha pamepo, osomar aphan ta chelana pamepo. Jo matha thelo nangke. Nang pen lapu kethan ason tha sel aphan kether kehap pi nangdunde pulo pathilo di ba. Koson tha nangphan ason do. Do ahok lake. Nangphan ta he. Koson lo nangphan kether kehap ke koson pen lo. Jongsi nangdunde pulote neke chepathiloji pusi nangther. Ko-an kachingki nangtum arji dinglo, nang kachingki? Nelitum pini, May chiklo 25 ma yo. Ningkan isi ta avela? Ningkan isi ave chola. Ningkan isi ave chola de. Kedun ke? 15, March 15 arni. Te non abang ke nang la, nangli osomar aphan, nangli la dunde aphan, nangli osomar aphan je dunjui pulote labangso osomar ke lo charli pen chenglo kadokave lahai aphan. Neli kasiksa katora dokok nangji. Kedamtang ahut sitame lasonsi problem dolo pu nangli kamatha ason abang hasut avedet ma? Ito nangli kamatha aphan. Avedetlo, neli kechokche ajoine lo. Lahai. Ji hai. Arong abang ke? Chekso arong. Chekso ke kopi area lo? Rongchek. Rongchek. Lake konat ahin lo? Ha Inglong an. Inglong. Hamren ta. Hamren athu. Ha Inglong an. Nangli labangso kedun jui. Pine koson pensi nanglitum kachelong lo, pine phone pen kachi contact pen ma, komatne tong nangphan nangkip dei pen ma? Phone ke neli ke en-e. Ahok pen chethan dak ko. Phone neli mu enlo. Neli mu atum si a-number ra chelong cheng. Lapen latum si kachingki chenglo. Amatsi alang abang pulo nangchingkidun tha oi jirpi jirpo pu ma ke aphi jirpi jirpo chingkidundet pen apinso abang nangdunde pute neli chepathiloji. Pu amat sarpi buri abang nangputhulo. Nang jongsi nangdunde pute chingkitangdetlo pu neli suluk sondetpo bo. Te alam kachelong cheng ahut ke nanglitum pini nangli okorjang lang pang chethan. Okorjang pen chethan the neli ke. Nangli sarpimar pu chethan iklo? Neli ke ya aphrang chingkidun cheng-e sarpimar pu. Sitame alang abang ke. Non lom ke sarpimar kali ta okorjang ta sarpimar krong re pu nangpu alangtum ke non abang ke nelitum aphan nanglongloklo apap chepavedetlo ingti hemsor abang ke. Son dokoklo. Hala ta kopine nangphan, okorjang pu system si nangphan nangtin pulo nangphan jongsi nangdundedet pulote pu kopine nangkimat nangkipu. Do labang ke do chepathiloji pu. Ke jongsi chepathithe pulote arlo do asung dunji pu nang abobi pu. Ke labang ke ahoklo. Neliphan nangpulongveklo. Sitame ingti hemsor abang ke nelitum aphan nanglongloklo. Nelitum aphan si nang, neliphan si nangkoihoplo. Te laso alamthe aphuthak, ke neli ningje longdetlo mati. Nangli nangkehap alamthe aphuthak nangli hem asor aphan, lapen nangli rong asar aphan, nangli rat aphan nangli chethan. Ma chethan ik ke? Neli phone avedet ma chethan longdetlo, anke la neli mu atum vanglo. Latum phone dolo anke laphan ta ne pulang. Nangkorpikpi rong pen ke, hem pen ke pu alang nangthanlo, ne bang pulo. Lapu pulote receive un ta me mati o, tingki longji mene pujal he. Te mo pen nangli pulo je neli chor neli samse pin pu. Te non abang ke nangli ladak si dodun si thodi ma mate along kaprek si do? Pulang neli kopai neli bahalo ke dodun nangkok. Neli men Jiten Teron. Jiten Teron. Te nangli hem asor pini ladak sorlo song ta jiki kangsai ponlo di. Oh, kalang la. Mi, oh, lasi sorlo song. Alangli nangliphan aning isi, aning nangchisamse pen pini kar ponjui. Pada thip thap ingsai ponlo apotsi. Kopine laso aphrang nanglitum pune chingchek chibohong chingchek chok pini ahir tangrak. Kopine dokok. Mate kedamtang ta lason dovel jeni tong nangtum kar ponjui ma? Kali, ave labang ke. Chu batai si bang chebong lo he. Tame labang ke chebong pasai pasui lo he. La met sitame kaike ma chebong ekdom chingchek. Nang lapu lason choklem rong le amuk ta ho pu neli kahonde tata. Ta nangli kachinidun, nangli kachinidun ke nangli hem asor bang kadoji pu ko-an atarik ko-an arni pen? Atarik ke neli ke pute ke delo seta Hukurbar arni. Khobor bang nangli longdun, aphi si long. Non aphi si longlo, mane neli ta Arunachal si kam chongda dokok mati. Nangli bang ke heloving sai. Oh, heloving si sai chongda da aphi lo. Kopine phone pa, phone ke-en. Oh, phone bang ke-en do. Phone ke chingki he, lason bang ke theklong ke ave, neli ingno ke mane ching mesen. Phone ke-en sitame hedi, neli bang ave aphi si puthek ke delo. Non bang ke chi-receive po he. Aphrang ateng aphrang bang ason chinghon ponpo osomar kadokave pen. Chuko che do rap pemepo. Pen behera seta non bang ke chongda dam ta damdelo. Hem si dopo choklem pemepo. Ante la nangli hem asor kedam la non ason athak. Choklem si dat pulote nangli hem pen chaklo pilo? Mo next time bang neli ta accept chelo. Tame non ate bang neli che-accept delo. Non kevangji lang jongsi lason choklem tholang pute. Bang pho. Nangli rong bang ke? Borjan Bupong Rongpi. Neli men Borsing Terang. Acha, nangli hem asor kadunjui pu kopi pulo kadun ke? Koson neli ta Diphu si dokok ma sitame ithok atum nangthanlo. Han jordun pu amat tarik 15 pu arni si nang abirta nangthan sitame koson pen lone avedet pu alam si arjulong chot sitame non aphi goithoi goithoi bang ke la women atum pen si ako ridam thulo, nangchepadukdunlo, latum si nang-ulai pidunlo, latum aphan choro parlo, amek yanglongle an, yanglongle anlo, neli ta choro parpiklo, West Karbi Anglong si nang-elong pidunlo, ke neli bang ta dak baideo atum along vanlo, lasi nangchetongdunlo alam ke. Acha, ante nangli non nangli hem asor aphan ke nang pilo ke matha ke? Non neli hem asor bang ke baideo atum nang sose nangchepadukdunlo po, baideo atum aphan choningrilo, women media atum aphan ta, sitame osomar pen ajoine masi neli ta chi-receive nangkokpo. Osomar bang an dola nanglitum? Nelitum osomar bang thom. Nangli rong bang koson rong? Neli rong ma Borjan Bupong Rongpi rong. Ante la nangli hem asor lapu-an kechokche si klemlo. Bang osomar along nyu ani haladak ne dun-etlo. Non nangli chi-receive po pulo tangte nanglitum labangso alam pen ajok nanglitum hem along alanglitum aphan lapuson nangli ning keho, nangli ning kethi pine pen lason kechok kethengji aphan nangli ning kamatha do ma? Ave, neli kechok ketheng aphan ke avelo, lasi baideo atum ta ansose chepaduklo po. Lasi ansose neli chinghon ponpo osomar ajoine, aphrang rat rat det ajoine, athema rat ta nang arjudun nangkok.